Jɛn ɛ la kär kɛ gua̱n kɔn kɛ thaa 3 kɛ wäär ba Kuoth cäkɛ cɔl. Kuoth in cak do̱r mi cual in Nuäär ba cɔl. In ɣöö Kuoth Nhial nɛmɛ mi ɛ buɔth ci bä rɛy wecda mɔ ci nɛy buɔth go̱r jɛn ɛ gua̱n kɔn lar Kuoth Nhial i̱ jɔɔda la buɔth. Kɔ ŋäc kɛn ɣöö luäŋ kɛn buɔth kɛ mi ruut kɛn kä Nuäärä. Kä mëëdan kɛ tiɛŋ Nuäärä mɛ walɛ ka̱n kɛn ɛ da̱a̱k ɛ cieytɛn. Ci Nuäär dee niɛn piny ɛ ca guil ɛ wec gua̱n. Ko̱rɛ ci riɛɛr ɔ kä Pangak. Kɛnɛ Nathir kɛnɛ Wulaŋ ca dee tɛɛr kɛ lɔc Nuäärä mëëdan ɛ ci Nuäärä cuk. Kä kɛ ɣöö ca kɔn da̱a̱k ɛ yo̱ŋ. Ci yɛ cieytɛn ɛ kɔn bä da̱a̱k. A wa Nuäärä rɔ kɛ cuc. Kä na̱kɛ. Kä jiɛn kɛn kä Warap. Jiɛn kɛn kä Gogrial. Jiɛn kɛn Bor. Jiɛn kɛn rɛy wi̱c mi cual Räŋ. Ni kɛ ciöt döör mi cual Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣɔr kɛn ɛ kɛn. Nyieeny kɛ thuk teny da̱ŋ rɛw kärɔ̱. Ka̱n tini kɔn da̱ŋ rɛw. Ca wee ji̱n mi ti kui̱ cuŋä Kuoth jaw bɛ la ja̱ ɣɔr. Bɛ dhɔl ɣɔr. Cieŋ ci cup. Bi Kuoth Nhial cup kädiɛn. Ca gua̱thkiɛn diaal nyuth ci bi rɔɔn gua̱th ti dhɔl thi̱n ti bukɛ. Kä ŋuɔ̱tdɛ tɛr wen kä cɛy-tan. Gua̱n jiäŋ locɛ ni kä jɛ. Ram mi latdɛ. Duŋɛ Nuäär ɛ Nuäär kɛɛl cieŋɛ dan ɛ wee jal kä lar ɛ cɛ dee jal lar ɛ ci bi rɔɔn ci cia duec. Cin jiön yɛ di duŋ nuɔ̱ɔ̱r dee yɛn ɛ muc kɛ buɔ̱n luaac mi di̱i̱t. Mi cɛ ruac dee ben nyɔk mɛ ben ro̱l ɛmɛnɛ. Dee biɛt. Duŋɛ jɛn ta̱a̱ Nuäär mɛ dan dee gat kɛ go̱r gua̱a̱r tekɛ thi̱n ɔ dee kä duec kɛ duec ɛn di̱i̱t. Kä kɛ ɣöö la muɔcɛ ni yɛ kɛ yio̱w la ben ni yɛn. Palɛ nɛy media dan. Ɛ nɛy ba bä luäk ɛ Kuääran ni Yecu Kritho Kuoth ram yiëë kɔ kɛ wäär kɛnɛ cäŋdɛ nɛy bɛ bä luäk ɛ jɛn ci nɛy luäkdun lo̱k. Cakɛ luäkdun lo̱k. Ci nɛy luäkdun go̱r. La ba puɔth ni kɛ ma kuec luɛn ni kɛ rɔ̱dun kɛɛl. La ba jiök ni kɛ kɔŋ rak kɛn cɛy-tan ni kun kɛɛl. Kɛ ci nɛy ku ŋa̱c jɛn ɣöö ku yɛn pal i̱ cɛy-tan. Jɛn kɛl i̱ cä ku nhɔk ɛnɔŋ. Kä Junub. Ɛn ɣöö kɛn cɛy-tan ni kɔn diaal ci Yecu kɛ nööŋ ni raar. In cɛ lar ɣöö cɛl ba la̱t mi ci bi jɔɔc. Ni dee pal cieŋädan mɛ pastor ca cun ɛn i̱ jɛ ti mɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ dɔlɔrɛ cɛ wä ni nhiam cɛy-tan. Na kɛn wä bikɛ rɔ kual kä bi Kuoth Nhial kɛ ben nyuɔ̱th ni nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ mɛ lat cieŋ ɛ Bol Mel mëë cɛ rɔ guɔ̱ŋ cɛ wut ɛmɛ kam milioni diaal ci Bol Mel gua̱n kä cɛ jɛ. Ti dikɛ ti a ŋuɔk yiëë. Mi ci rɔ lua̱k Kuoth ɛmɛ. Kuoth in di̱t ni jɛn. Jɛn bɛ ji̱ gaŋ kɛ dhut diaal ya tɛ̱̈ɛ̱ cɛy-tan. Ɛ di̱t dee bi ciö jɛn bä ŋuan wi̱cdɛ kɛ. Dee jiön ɣöö nyandɛ wer kɛ wä nhiam. Ba diet ku kɛn nɛy diaal i̱ kuäär mal kɛ yiër. Nɛy diaal lɔcdiɛn ɛ gua̱n ji̱n i̱ kɛn diet kɛn bi kɛt. Nɛy diaal gua̱n ji̱n kɛ wä nhiam. Latdɛ ci kuäär mal jɛ ka̱m i̱ cuc ɛ päl kɛ raan. Cäŋ ci kuäär mal jɛ nhɔk ci mal ben kä South Sudan. Ɛ ci rui̱c mal mɛ gua̱a̱ cɛ ben. Ci deri jɛn 104 cikɛ ben nyuur gua̱a̱ kɛl. Banɛ ku bɛ liaŋ ni Kuɔthdan. Cɛ lɛ kɔn tɛr. Te raan ɛ gua̱n jiän mi ci rɔ cuɛl i̱ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Ɛn ɣöö ba South Sudan kɛl ɣöö ba dui̱c kɛ ciötdɛ. Mëë lɛn a lɛ wi̱i̱ thiaak ɛ wec cɛ lɛ kumɛ ɛ bidio mɛ cɛɛrɛ jɛ ɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛŋu dee lɛ wi̱i̱ na ciɛ ma̱a̱rä kä ti jɛn kɛ thuŋ ni di̱t. Mɛ tëë dhɔl Nuäärä mi ca dek ɔ te mɛ dee te thuŋ mi dee kula waŋ ni jɛ. Dhɔl Nuäärä mi ci da̱k tëë kɛ thuŋ mi waŋ ni jɛ thi̱n. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ dɛr yal ɛ kuäär marä puɔth jɛ kɛɛdä. Ci lɔcdä tɛth. Kä Baibol i̱ cuŋ. Dualä. Tëëkɛ thuk mi dee waŋ ni jɛ dhɔl Nuääri. Ɛ dee nɛy kula weth cɛ lɛ wec kumɛ dee nɛy kɛ thuk. Mi waŋ ni jɛ. Gaat Junub kiɛn dee kɛn kɛ thuk ti waŋ ni kɛ. Ɔ kä gua̱a̱ Junub i̱ duŋdan kɔn diaal. Mëë kam jɛ raan mëë dan kɔn television an kɔn i̱ diaal itin. Gat jäŋ mɛ dɔŋ lɔcdiɛn ɣöö näk kɛ Nuääri cɛ gua̱a̱ bä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ do̱ran ni Junub ɛ Kuoth Nhial te kɛl i̱ jɛ gatdä. Gat tɛn mi lar ɛnɔnɔ bä. Cɛ lɛ kɔn tɛr. Ŋotdɛ mi nyieny kɔn ɛ te mɛn i̱ te kɔn i̱ köör mi di̱i̱t kä ŋotdɛ mi kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ Nuääri kä kuɛn kɛ Nuääri ja̱a̱ŋ. Kɛn kɔn rɔ pɛl. Ɣöö guic kɔn ɛmɛ ciɛ te raan ɛ ciɛ te mi ci wän jɛ lɔc wi̱cdɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kä gaat kä diaal a ka thuk kɔn ruec mi jiɛɛŋ mi cia lo̱k. Wänɛ rɔ̱dan tetdɛ dee Salva Kiir a wi̱i̱. Ca liɛth an bi kulɛ cam wut mi cɔal i̱ Yuɔr Museveni. Kɛnɛ ji̱ Aprika ti kɔ̱kiɛn ti kuɛny in kɔn naŋ thi̱n. Ku kɔn gaat Junub mi kɔn lɛ cui̱ rɛy wi̱c mi ci Kuoth Nhial kɔn bi leth kɛ ti diaal thi̱n. Mi ji̱ raan pal lɛn ɣɔn jɛ pal mɔ mɛ tekɛ Salva Kiir. Ɛ kɔn ɛ pal ka̱r a mi go̱o̱k mɛ nɛn ɛ lar ɛ jɛn ɣöö nɛ Kuɔth Nhial mɛ duec kɔn ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ jɛ nɛ cälɛ jɛ. Go̱o̱k kɔn ɛ kɔn i̱ kuäär malä kɛ yi̱i̱r ɛ ŋäc kɛn ɛmɔni. Ɛ jɛn ɣöö ci nɛn a yio̱w ti kɛ yio̱w a bi yio̱w jek. Ca kɔn jiɔt rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ɛn ɣöö yɛn i̱ Kuoth Nhial i̱ bɛ yɛ duɔl ti bia wä jek cieŋ nhial. Gua̱a̱m mi ci cuer kɛn ɛ tor cakɛ wä cam rɛydiɛn. Yɛn bia rɔ juɔ̱r nyɛn wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti. Ɛ kɛn bia la tɔ̱ni. I̱ ti kɛ yio̱w ti cä nɛn. I̱ ti kɛ thurbil mi bi kɔk. Ɛ bi lät ɛ cieŋ mi di̱i̱t bi Kuoth mi kɛ cɔw mi gua̱a̱ kɛn dɔŋ. Dee kɛ nyɔk ɛ kuën. Mi kuën i̱ riet Kuɔth. Dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ. Mi tɛɛl lɔcdu. Mi ci lɔcdɛ wä pa̱ŋni walä cɔwdɛ wut ɛ run jiɛn ŋuan ɛ run jiɛn bäkɛli. Ɛ kä lɔc tɛth bɛ tɛth lɔc bi jiäk ɛ gatdɛ. Kiɛ gat nyaadɛ. Ciɛ ma luɔcnɛ kä riet Kuɔth canɛ kɛ kuɛn. Mi ji̱n gök ɛ Kuoth Nhial waŋdu lɛp rɛy dhuaaran ci da̱k. Ko̱o̱m muɔɔri kɛn ɛ guuri ka can canä rɛy duaar. Tɔ̱ kɛn kɛɛl kɛ ley, tɔ̱ kɛn kɛɛl kɛ thɔɔl. Ɛ lɔc lɛn jiath kɛ kui̱ dhuaaran. Cu ben riet ni waŋdu wi̱c ɛmɛ ro̱l te nɛ cɛnɛni. Gua̱a̱th mëë duŋ na liɛp cin. Bi na ji̱ giɛn ba loc dhɔran dhɔr cak. Ɛn ci kuäär mal ɛ kɔn cak cin. Dhɔr la dhɔr dhɔran pa̱ny i̱ jäl kɛ wäär kɛnɛ cieŋ därɛ tɛ̈th lɔcdu. Ci ram dee ji̱ käc ji̱ kä cin. Nɛ Kuɔth Nhial ci lɔcdä tɛth Nuäär ba̱a̱y nɛy ti naath nɛy din ca yi̱r ɛ Kuɔth Nhial ci lɔcdä tɛth. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyaatdä ni Nyakum. Ko̱mi cɛ wee bek kɛ jɛn nyamɛdan ɛ jiök kɔn. Kä ca nɛn ɛn bä kärɔ̱ cɔl dak bä cɛ lat cieŋ ɛ jɔw go̱o̱k ɛmɛ cɛ lat. Ni di kuäär malä kɛ yi̱r kɛ thuɔ̱k. Ca wä ba ciɛk päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Ciɛ wi̱i̱ wä kuɔrɛ ka Kuɔth. Nyi di bi kuäär Yecu Kritho bɛ kɔn liŋ kɛ gaat kɔn. Bɛ kɔn duɔth kuany. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ciɛ riɛk mi dee tuɔɔk kɛ kui̱ Kuɔth Nhial cak rɛ tukdɛ. Kä ŋäcɛ gua̱a̱p bi guut kɛ jɛ. Kɔn ci bath. Dör ca bi thök thil ram dee dör thök cɛ bi tuɔɔk. Ti ti kɛ ti ca ŋo̱o̱k yiëë. Gaat ruɛl mëë cikɛ te pɛɛc ikɛ run tëë ci kɔn kɛ nɛn mëë kuäär mal ibɛn te kuac luaac kɛ kɛ cuɛ kɛ luɔc ni wi̱i̱diɛn. Jɛn ɛ kɔn la kuɛn kä Baibol di Dee-bid cu kuäär kɛ liny da̱rɛ wi̱cdɛ bäkɛl. Mëë ca pɛɛc mëë ca kɛ luɔc jɔk puec ɛ cuɛ ciɛ läk kɛn ɛ läk kä kä cukɛ tok dɔl. Kä cu ji̱ thieek ëëdiɛn kɛ jiök inɛ tɔ̱ i̱ Kuoth Nhial ɛ ti ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tëë lɛt ɛ kɔn kɔn Nuäärä. Ëë raan jiɛn ram kui̱ ɣöö bi naan näk bɛ näk bɛ tuɔk ɛ dhɔn Nuääri cɛ wä bɛ rɔ jiäk yio̱w. Mi ci Nuäär näk bɛ rɔ jiäk yio̱w. Kä Ethiopia kä South. Jɛn ta̱a̱ ti kɔn thi̱n. Mi ci Nuäär näk bia ŋa̱c ɣöö bi rɔɔdɛ jiäk yio̱w. Kä ram mi näk kä tëëdɛ jakä gua̱n ɛ cakɛ. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ cäŋ ni ɛ kaadu mi ci puur. Mi ca luɔ̱c ɣɔ̱k ɛ ci ɣɔ̱k ɛ ci wä rɛy kakä. Lɔcni mi la jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ku lɔc lɛ jiäk kä Kuoth Nhial ɛ ku nɛɛkɛ lɛ cak na̱k ɛ na̱k ɛ nɛɛkɛ dee jiäk lɔcdɛ ku lɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Kuoth Nhial ɛ cak do̱r mi cual i̱ Nuäär mi kua nɛɛkɛ lɛ näk na̱k ɛ gat na̱k ɛ cieŋ mi ni na̱k ɛ ŋu. Dee Kuoth Nhial lɔcdɛ jiäk lɔcdɛ ku lɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ. Ca jak jiɔk nɔ mi tiɛ gua̱a̱m mi gua̱a̱m mi ca yɛ nyuɔ̱th thi̱n. Tiɛŋ cur cuŋnikun piny ala mal. Kä mi tiɛ gua̱a̱m mi ka̱n yɛ nyuɔ̱th thi̱n a gua̱a̱. Bia kɛɛl kɛ malun. Kɔn nɛ jäl kɛɛl kɛ mala. Gaat Nuäärä, gaat Nuäärä thuɔ̱k dɔŋ lɔcdiɛn ɣöö ŋäckiɛn ɣöö nɛmɛ riɛk. Ba jal kɛɛl kɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ gui̱ni yio̱w. Jal kɛɛl ɛ yio̱wkun ɛ gui̱ yɛn. Yɛn nɛy diaal ɛ gui̱ni kuäär bia pal kɛ raan bi raan lɔ cuɔ̱ŋ ni tetdɛ cɛy-tan. Yɛ mi a la̱t dɔl lɔr i̱ ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ci pathɔr i̱ pal kɛ jɛ cieŋ ɛ kɛn ɛ dikɛni. Ɛmäni yuɔ̱ɔ̱th mal i̱ pan a tetkiɛn. Kä cɛ la wa̱a̱ gat muɔ̱th ɛ tämɛni. Jal ɛ kɛɛl. Ca tur cuɔ̱ŋni kɔ ca kɛ woc dhɔru. Canɛ ŋa̱c ti mɛt kɔn Kuriciani ti la nɛ Salva Kiir ti ku support ni ɣöö gaat Nuäär na̱kɛ ti kɔn Kuriciani ti kuäär ma lɔcdiɛn yi̱i̱r bal kui̱ do̱riɛn pi̱c. Ɛn ɣöö do̱r cɛ rɛy yakä gua̱a̱r in käm nɛy na rɛy yakä mɛ te nɛy cɛ nɔni. Kä mi dueec nɛy kɛ do̱r a lɔcdɛ kɔc kɛ thok duëël mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö kar kɛ nyin wä. Latdɛ Kuɔth Nhial nɔmɔni. Kɛ ti di̱i̱t gaatkɛ kɛ ti ca puɔth. Kuäni kɛ riet Kuɔth kä ji̱ lam ni ka kuɛni lam ni Kuɔth thiec ji̱n ɣöö gua̱a̱r lunyni kɛ ŋa. Mɔ tëë Kuɔth Nhial nyuur rɛy tëëkädu. Baibol mɛ mi ci raan kuɛn gaatkɛ cien mi cä wä kuɛn jɛ la wi̱i̱ la jath ciaŋ ɛ kɛ mɛr. Kɛ ɣöö ka̱n luäŋ ɛ ɣöö cä rɔɔdɛ woc kä jiäk. Ka luäŋ ɛ ri̱ŋ ɛmɛ cä luäŋ ɛmɛ nakä jɛ. Koni ɛ puɔ̱n ji̱n kä rɔɔd tɛɛr kɛ ri̱ŋdu. Kɛ ɣöö ri̱ŋ nɔmɛ jɛn do̱ bi ɣöö bi ji̱n ɛ lärä. Bi ji̱n ɛ näk nath. Bi ji̱n ɛ di̱t lɔc. Bi ji̱n ɛ gua̱l luɔ̱m. Kɛn di̱t cikɛ luäŋ rɛy puɔ̱nydu ji̱n kärɔa. Bi kulɛ luäŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä cɛ la bi rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö ɛn riet ti kɛ ti ba lat kɛ ɣöö bi raar jiäk kuän thi̱n. Lat kɛ ti mɛ thilɛ kuän mi jiäk thi̱n. Jɛn wa luak Kuɔth mi pay lɛp bɛ ti mɛ tëëkɛ muɔth muɔth kɛ yio̱w. Luak Kuɔth mi thiɛ yio̱w mi ji̱ di̱n pay lɛp. Wä kɔn rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö bä yio̱w bä kɛ ɣöö jek thi̱n. Wä kɔn rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö bɛ ŋɔ̱ɔ̱n naŋ duel gɔ̱rä. Ala ni rɔɔdu kä kɛ ti jek wi̱i̱ muɔ̱n pi cikɛ nyin ciɛŋ nɛn. Nyimandan ni mɛr mi ku Yecu ku thok raar bä raar kɛ rɛydɛ. Ca kɔn jiök kɛnɛ Juuc mi wala ŋa̱n ni jɛn. Ko̱ŋ kä kɛnɛ ci rɔ luɔc piny nhiam Kuɔth Nhial. Ci la̱r mɔ ci kɛ la jɛn kul te nyimandan te kä Jubɛ. Mi la gaat ɛ ŋi̱i̱c jɛ lat ɛn cä jek ɛn ɣöö bä la rɛy döörä mi cual ɛ Nuääri ɣöö bä ŋi̱i̱c ni gaat Nuääri kɛ thok Nuäärä kɛn gaat inyɛn tian i̱di. Ram kɛl thilɛ ma ram kɛl thilɛ gua̱n. Ɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ thok Nuäärä. Ni la di̱i̱t ɛmɔ car in gua̱a̱c cɛ car. Ni ba gua̱a̱m thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jek ɛ te. Kä kɔn ni diaal ti kuäär mal kɛ yiër lɛ raan kɛ ɣöö tiɛm ɛ jek cɛn. Cuk rɔɔdu kɛ thuuni ti gɔw, cuk rɔɔdu kɛ ŋa̱n ti gɔw. Biɛ kulɛ nyuɔ̱th ni di thil ŋuak ɛn ɣöö thilɛ yɛ luɔt. Nɛn kɔn bi̱i̱n dee kɔn la jäl ɛ jakä te jäl kɔn ɛ kɛ. Bi̱i̱ni kiɛn jiäk di kɛn gal pa̱ny ni kiɛn jäl kɔn ɛ kɛ kɔn ni di kuri cɛni. Ɛ mi ciɛ li̱bi̱ mi gual a wi̱c ci dee wä rɛy luaak Kuɔth. Kä Kuoth Nhial go̱o̱n ŋu cɛ wä Kuoth Nhial go̱o̱n lɔcdu puɔ̱ny lɔcdu kä ruaadɛ. Kä jiök kör ni nhiam ciök kä diɔ̱k kuɛ la ri̱n wäl bakɛ liɛŋ. Cɛ la di ɣöö rɛydun ɛ cieŋ Kuɔth yɛn cia jɛ ŋa̱c jɔk ɛn ɣöö la bi luaak Kuɔth kä cieŋ jiɛ Kuɔth rɛydun. Mi yɛn raar luaak Kuɔth bi Kuoth ɛ yar. Puɔ̱nydɛ mɛn ma mual diaal wi̱i̱ kuɔ̱r rɛydɛ jɛ la cieŋ Kuɔth ɛni. Cɛ lat kä Bayböl ɛ Luk ciök kä 16 kɔ la riet jɛ naŋ rɛ 14. Mëë ci yiëë mi jiääk mëë ci jiɛɛn cɔ wi̱i̱ rɛy duaar gua̱a̱m mi thil gua̱a̱m mi jiäk ɛ pi̱w thi̱n. Cuɛn bä loc dueer ɛ gua̱a̱r dan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Mëë cɛ ben mëë cɛ luny jɔk. Cuɛ duel jiäk ɛ ca yiëë ca rialikä. Duundɛ ɣöö thilɛ riet Kuɔth ti te rɛydiɛn kulɛ piɛth thi̱n. Cuɛn bä ku jiɛɛn. Bä rɔ nɔŋ yiey da̱ŋ bärɔw ti kɔ̱kiɛn. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth ti ɛn ɣöö cu ta̱a̱ wut ɛmɔ ku jiɛɛŋ ni jɛn lɔ̱ŋ kä ta̱a̱dɛ mëë nhiam. Kɛ ɣöö bi yiëë gui̱rä bɛ luny jɔk bɛ luny rɛy tɛkädä. Yiëë nyin nath bɛ ben bi yiëë lärä ben. Yala waŋ naŋ naŋ ni waŋdu kä män ɛn kɔ̱kiɛn. La wi̱i̱ luaak Kuɔth la ɣöö ci teni rɛy diw ti rɛy tiee Kuɔth. Ala dee yɛn ɛn kä ciöcni diaal. Mi ci wä wi̱i̱ pal ɛ Gambɛlɛ, wi̱i̱ pal kä Addis Ababa, in gua̱thni diaal. La kan ɛn gua̱a̱th nan kua riet Kuɔth Nhial kua kɛ lat thi̱n. Riet ɛ kucil nöŋ luaak Kuɔth ɔ dee ben kenɛ kɛ bikɛ wä raar kɛn diaal. Nɛ Kuɔth Nhial ciakɛ rɔ̱dun. Ca rɔ ben ciɛŋ ni nɛy. Ciakɛ rɔ̱dun. Raan kɔn ciɛŋ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Cɛ lat bä kä Bayböl, Timothy. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydɛ mi kui̱ci yieen dhɔaar, puɔ̱ny dhɔaar mi kui̱ci yieen dɛ.